Bi pişikdariya zêdetirî 117 hezar qutabiyan ezmûnên giştiyên pola 12 amadeyî bo her sê beşên zanistî, wêjeyî û pîşeyî el seranserî Herêma Kurdistanê dest pê kirin. Wezîrê Perwerdê li parêzgeha Duhokê dîvçûna çewaniya birêveçûna ezmûnan kir û da diyarkirin ku ev sala mîkanizmeka baştir hatiye danan ji pêxemetparastina pirsyarên ezmûnî û hêla înternetê jî li rojanên ezmûnan bo mawê du demjimêr û nîvan dihête qutkirin û encam jî êkser piştî cejna qurbanî dihêne ragihandin. Evro li seranserê Herêmê Kurdistan proseyê taqîkirina giştî ezmûnê polê duanzeyê amadeyî diyete encamdan. Ev taqîkirin bi pişikdarî zêdetir li 117 hezar qutabî li temamê Kurdistan diyete encamdan و 2106 hola ezmûnî bo هەر سێ بەشە زانستیە وێژەیی و پیشەیی لە تەواوی کوردستان هەیە. ئەف ساڵ میکانیزمە سکوریتیە پرسیارە پۆلا دوانزە زێدەتر گۆڕانکاری تیا کرایە و ئینتەرنێت بەیانیان یان سپێدە دەمژمێر شەشی بەیانی هەتا هەشت و نیڤ دێتە قەتع کردن. ڕاگەیاندنا ئەنجامە تاقیکردنە پشتی جەژنی دەبێ. Li sinûrê perwerda giştiya parêzgeha Duhokê jî 500 bingehên ezmûnî hene û zêdetirî 26,000 qutabiyan dê di van ezmûnan de pişikdar bin. Sinûrê Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê ku ev rek her wekî zanin demjimêr heft û nîvî spêdê ku li seranserî Herêma Kurdistanê prosa ezmûna dest pê kir. Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê neh perwerda bi xwe ve digirît. Jimara bingeha pitir ji 500 bingeha li sinûrê Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê pitir ji 26,000 qutabiya dê pişikdar bin her sê beşên zanistî, wêjeyî, pîşeyî. Hemî amadekarî hatine kirin ji berhevkirina hola û herwesa pêdawîstiyê nava hola da û ji fêniker û Herçende wezîrê perwerdê pêştir soz da bo qutabiyan ku şêwezaran berçav bigirêt, lê zêdetirî 80 qutabiyan nahiya Kelekçî ser bi qeza Şêxan ve, ev egerê nebûna pirsyarên soranît êkem roja ezmûnên giştiyên pola 12 da boykota ezmûnan kir. Hevdem firotina pirsyaran û pabendnebûna kompaniyên gihandinê bi qutkirina hêla înternetê û gîrobûna parê çavdêriya mamostayan, ji kêşeyên salane ne ku rîpirî navendên perwerdê li Herêma Kurdistanê dibin. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Duhok.